Tegemist on loenguga ja seetõttu selleks, et saaks kergemini rääkida, meie panime tegelikult Pühima sakramenti. Pühim sakrament praegu ei ole tabernaklis, vaid ta on kerkambris, nii et vahel tehakse just, et saaks nagu vabamalt rääkida. Siis nagu ma lubasin, ma mõtlesin täna natukene rääkida sellest peresinodist, mis toimub praegu Roomas. Ja muidugi, kui teil tekivad küsimusi, on ka tõesti võimalik neid esitada. Isa Alfonso on siin ka esimeses reas ja ta koordineerib seda. Nii, esimene asi, mida ma tahaksin öelda, on see, et meie katoliiklased, muidugi meie usume seda, et kirik on Kristuse poolt asutatud. Selles mõttes ta on inimlik ühiskond ja samas ta on jumalik. Sellepärast, et tema asutaja on Kristus. Kirikut ei ole nagu inimesed, isegi mitte kristlased asutanud, vaid Kristus ise. Ja seetõttu, nagu meie loeme Matteuse evangeeliumis 16. peatükis, Kristus ütles Peetrusele, sina oled Peetrus ja selle kalju peale ma ehitan oma kiriku ja põrguväravad ei saa sellest jagu. Kristlik traditsioon on seda mõistnud niimoodi, et Peetrus mitte kui see konkreetne inimene, kes suri enam-vähem aastal 64 Roomas, vaid Peetrus kui kalju, kui amet kestab kuni maailma lõpuni. Peetruse järglaste, see tähendab Rooma piiskopi näol, kuna Peetrus on olnud esimene Rooma linna piiskop. See on olnud kiriku traditsioon, see on olnud ka kristlaste veendumus, et just selle tõttu Jumal annab igale Rooma piiskopile erilise armu, et ta saaks kirikut juhtida, eriti, et ta saaks alati ja kuni maailma lõpuni, see on see, mida tähendavad need sõnad, ja põrguväravad ei saa sellest jagu, et ta saaks õpetada kõik seda, mis puudutab kiriku usku ja kõik seda, mis puudutab kiriku moraaliõpetust ilma eksimuseta kuni maailma lõpuni. See on olnud kiriku traditsioon ja kristlase veendumus. Küll võiks öelda, et paljude kristlaste juures see veendumus on natukene vähenenud peale Ida kiriku lõhenemist 11. sajandil ja peale reformatsiooni 16. sajandil. Aga ta on ja jääb katoliku kiriku õpetuse, ma ütleksin, südameks. Meie reaalselt usume, et paavst õpetab ja tal on selleks eriline arm, ta nimetatakse ilmeksimatuseks, mis teeb, et ta saab õpetada ilma eksimuseta usu ja moraali küsimustes. Nii, aga see ei tähenda siiski, et paavst lihtsalt valitseb ja juhib kirikut täiesti üksi. Üks Rooma paavst Püha Damasus 4. sajandil, seda on väga kaua aega tagasi, ütleb mitte küll Rooma paavsti kohta, aga ta ütleb sellised sõnu, Jumal on üks, aga ta ei ole üksi. Kui seda võib öelda Jumala kohta, Püha Damasus viitas tegelikult pühimale kolmandsusele. Kui seda võib öelda Jumala kohta, siis see tähendab, et võib palju rohkem seda öelda
Rooma paavsti kohta, eks ole. Ta on üks, teist ei ole. See on Rooma piiskop ja keegi muud ei saa endale, kuidas seal omistada seda armu, mis on paavsti oma. Aga ta ei ole üksi. Seetõttu tema ümber on ka kõik piiskopid, kes on osaduses Rooma paavstiga. Kuidas ja millisel viisil piiskopid aitavad paavstid, nad aitavad alati paavstid osaduses temaga. See on see, mida meie näeme näiteks kirikukogudes. Kirikukogud on just sellised piiskopide kohtumised, kus koos ja ühtsuses Peetrusega arutatakse erinevad küsimusi, mis puudutavad kirikuõpetust ja süvendatakse kirikuõpetust. Kõik need suured kirikukogud, millest te olete kuulnud, näiteks Nikaia kirikukogu, Konstantinoopoli kirikukogu ja Trento kirikukogu, on just sellised. Ja meie usume, et just see piiskopide ühtsus koos Rooma paavstiga on ka üks tõekanal, mille kaudu Jumal meid juhib oma kirikut. Aga see ei ole ainukene võimalus ja on ka teisi organeid, võiks olla teisi kanaleid, mille kaudu paavst juhib kirikut osaduses teiste piiskopidega. Ja olgu, et kõige tähtsam on kirikukogu, sest me usume, et nii nagu Rooma paavsti puhul, kirikukogu puhul võib ka seda sama öelda, et Jumal hoiab teda, hoiab neid eksimuse eest. Aga on ka synodid. Ja synodid on hoopis midagi muud. See on selline võimalus, mis on antud Rooma paavstile, et ta saaks arvestada ja tutvuda sellega, mida üle terve maailma kohalikud kirikud ja kohalikud piiskopid arvavad ühe konkreetse küsimuse kohta. Seetõttu synodid on teatud piiskopide kohtumised, mitte kõik piiskopid, vaid näiteks praegu on peaaegu 300 piiskopi erinevatest kohtadest maailmast. Ja Rooma paavst kutsub neid kokku ja nad arutavad neid küsimusi, mida paavst ise nagu määrab ja otsustab. Kiriku kanooniline õigus ütleb seda, et iga synodi esimene eesmärk, see on tugevdada piiskopide ühtsust Peetrusega, Rooma paavstiga. Ja siis teine eesmärk on nagu parandada või arendada kiriku pastoraalset tegevust. Pastoraalne tegevus, mida see tähendab kõik seda, mida teeb kirik, et aidata igat konkreetset inimest jõuda taevariiki. Kõik need vahendid, mida ta kasutab, kõik seda, mida ta teeb iga konkreetse inimesega, et teda viia samm-sammult taevariigi. Nii et need küsimused, mida synodid arutavad, ei ole seetõttu tavaliselt seotud kirikuõpetusega, sest seda teevad kirikukogud või paavst ise, vaid nad on tavaliselt rohkem küsimusi, mis on seotud kiriku pastoraalse tööga. See tähendab, nad on sellised konkreetsed asjad, mis puudutavad kiriku tegevust iga konkreetse inimesega. Synodid tavaliselt on
ainult nõu andvad, see tähendab, et nad ei ole nagu kirikukogud, nad ei langeta otsuseid, vaid annavad nõu, esitavad ettepanekuid Rooma paavstile. Ka nemad ise ei otsusta midagi. Välja arvatud, see on ka ette nähtud, et Rooma paavst võib ka otsustada, et synod otsustaks just midagi ja sel juhul Rooma paavst peab kinnitama seda, mida synod on otsustanud. Aga antud juhul see praegune synod, millest me räägime, on lihtsalt nõuandev, see tähendab, paavst ei ole palunud ega otsustanud, et synod otsustaks midagi, vaid ainult, et ta teeks ettepanekuid. Nii, nüüd, mis on see nagu praegune synod, mis on tema loomus, tema tähtsus? Ta on korraline synod. See tähendab, et umbes iga 2 aasta tagant üks synod peab toimuma. Piiskopide synod koguneb Roomas. Seetõttu see on korraline, see on nii, nagu on ette nähtud. Viimane oli siis 2 aastat tagasi. Aga möödunud aastal on ka olnud üks synod, mille teema oli seesama kui see praegune. See synod, mis toimus aasta tagasi, oli siis erakorraline synod. See tähendab selline synod, mis ei ole, kuidas selle nagu reeglipäraselt või plaani järgi ette nähtud nagu iga 2 aasta tagant. See tähendab, et sellega paavst on tahtnud anda kirikule, kogu kirikule natukene rohkem aega, et arutada neid küsimusi, mis on erilise tähtsusega ja mis puudutavad perekonda. Seetõttu paavst on niimoodi otsustanud, et enne korralist synodit, mis praegu toimub, 1 aasta varem oleks erakorraline synod, mis hakkaks arutama neid küsimusi, avaldaks teatud tekstid ja see annaks kirikule veel 1 aasta, ja piiskopidele ka, et arutada, valmistuda nende, et nagu, kuidas seda konkreetsemalt arutada neid küsimusi. Seetõttu praegu meil on korraline synod, Roomas aasta tagasi oli erakorraline. See synod kestab 3 nädalat. 3 nädala jooksul seal koha peal on peaaegu 300 piiskopi ja veel 100 täis inimesi on, kes on näiteks kõiksugused eksperdid, psühholoogid, arstid ja nii edasi. 18 abielupaari, kes tulevad nagu erinevatest kohtadest ja jagavad ka oma kogemust. Nii et kokku see on umbes 400 inimest, kes kogunevad Roomas 3 nädala jooksul, et ainult arutada neid küsimusi, mis puudutavad perekonda ja mulle tundub, ma ei ole kuulnud, et kuskil oleks olnud selline nii suur ja nii nagu põhjalik kohtumine nendel teemadel nii kaua aega, nii pika aja jooksul. Nii et see on tõesti erakordselt, ma ütleksin, suur ettevõtmine. Nii, mis on see teema, mida paavst on andnud sellele synodile? See on väga, väga selge, selle synodi teema on perekonna kutsumus ja missioon. See tähendab, ja see on see esimene kõige tähtsam teema muidugi, et kõik perekonnad, iga perekond, iga kristlik perekond või mitte kristlik, avastaks rohkem seda, et tema sisemine elu, et pereelu on reaalne Jumali kutsumus, see tähendab midagi, mis viib meid Jumala juurde
ja midagi, millele Jumal meid kutsub. See ei ole ainult selline maapealne institutsioon, ma ütleksin, see, mis oleks juba väga palju, aga see on reaalne siis jumalik kutsumus. Üks näide sellest näiteks on see, et just praegu, sel samal hetkel, kui ma räägin teile, Roomas paavst Franciscus kuulutab pühakuks Lisieux Püha Teresa vanemad, Louis ja Zélie Martin, see oli nende Püha Teresa vanemad. Ja see, mis on huvitav, on see, et muidugi igaüks on pühak, mitte et paar ise oleks pühak. Aga nad on just, aga neid kuulutatakse pühakuks koos. Et just rõhutada seda, et pereelu ja abielu on pühaduse tee maa peal. Olgu, et nemad surid erinevatel aegadel, aga nad on olnud eriti eeskujulikud. Lisieux Püha Teresa ema suri üsna vara. See on selline perekond, kus muidugi on olnud ka palju kannatusi. Nad said 9 aastaga 4 surid nagu noorena või lastena. Ja kõik teised, kõik tüdrukud võtsid vastu said Jumala kutsumuse ja vastasid Jumala kutsumusele ja said kõik nunnadeks. Nii, see ei tähenda, et iseenesest oleks, ütleme, see ideaal iseenesest, muidugi kõik lapsed saaksid ordu liikmeks, aga see näitab seda, et see on ka üks osa kristlike vanemate kutsumusest, et just nende lapsed oleksid avatud Jumala armule, Jumala kutsele ja oskaksid sellele vastata. Nii, ja nagu võib-olla olete lugenud, kui te lugesite ühe hingelugu, siis see Zélie Martin suri varem, aga Teresa isa Louis elas rohkem aega, aga tal oli üks selline väga kohutav haigus, mingisugune ajuhalvatus, midagi sarnast, mille pärast ta väga palju kannatas ja just oma raamatus Püha Teresa ütleb, et ta nägi, kuidas tema isa oli ristil, ta nägi oma isa kannatuste teed. Ta nägi oma isa Golgatat, sest tõesti need viimased aastad olid haiguse tõttu väga rasked. Nii, et ma arvan, et see pühakuks kuulutamine, mis praegu toimub, näitab päris palju, päris hästi, mis on paavsti südames, paavsti hinges seoses selle synodiga. Olgu, et me räägime väga palju konkreetsetest küsimustest, aga siiski see põhisuund, põhirõhuase, see on pere ja abielu Jumala plaanides kui jumalik kutsumus ja kui missioon. Ja võib öelda, et näiteks see perekond Martin, see Lisieux Püha Teresa perekond on ka olnud missiooni allikas. Nii, aga lisaks sellele muidugi see, mida meie näeme ja see, mida Rooma paavst muidugi näeb väga hästi, on see, et üks asi on see, mida Jumal on tahtnud iga perega ja abieluga. See, mida ta on tahtnud, on see, et see oleks reaalne, tõeline, konkreetne pühaduse tee maa peal. Teine asi on see, et kui midagi on väga hea, siis saatan ei ole sellega kunagi rahul muidugi ja segab väga palju. Ja see on see, mida me näeme praegu, ütleme, üle terve maailma. Kui võib tõesti öelda, et perekond, ja ma olen veendunud, et see on tegelikult paavsti veendumus, see on probleem number 1
perekond ei ole probleem, perekond on õnnistus. Aga just sellepärast, et on õnnistus, perekonna probleemid on kõige suuremad probleemid, mida võib üldse ette kujutada. See on probleem number 1, see on tähtsam kui ma julgen seda öelda, kui islamism või terrorism või muud asjad. Just perekonnaga seotud probleemid. Ja siis meie näeme, et palju abielupaare näiteks lagunevad. See tähendab ei täita Jumala ootusi enda sees. Ja muidugi siis algab see pastoraalne küsimus. Kirik on kutsutud just aitama igat inimest minna ja täita oma kutsumust ja minna Jumala juurde. Ja siis, kui meie näeme nii palju enda ümber, nii palju abielupaare, mis lahutavad näiteks. Siin Eestis on, ma olen lugenud, et igal aastal on umbes 60%. Nii et see ei ole enam erand, vaid see ei ole ka reegel, aga see on tõesti väga suur proportsioon. Siis muidugi tekivad erinevad niinimetatud pastoraalsed küsimused, mida synod hakkab arutama ja on tegelikult juba arutanud, sest nad on juba seal olnud 2 nädalat, nad on juba arutanud näiteks see ettevalmistus laulatamiseks. Kuidas teha, et noored oleksid paremini ettevalmistatud enne, kui nad laulatuvad, enne, kui nad sõlmivad abielu. Nii, et need abielud püsiksid rohkem. Ja ka kuidas teha, et noored inimesed ei kardaks abielluda, vaid sooviksid seda rohkem. Kui juunikuus ma olin Roomas, siis ja kohtusime koos Läti piiskopidega, kohtusime paavstiga, siis paavst esitas meile erinevad küsimusi. Ja üks küsimus, mida ta esitas meile, ta ütles, et kas te saaksite mulle öelda enam-vähem teie maades, teie riikides, kui palju inimesi, kui palju noori elavad koos enne abiellumist. Ütleme niimoodi vaba abielus. Ja meil ei olnud sellist väga täpset võib-olla infod või vastust valmis, aga mõned hinnangud tulid nagu erinevate piiskopide poolt ja tõesti väga palju. Ja ma ei usu, et Eestis olukord oleks oluliselt parem kui Lätis, kui üldse ta on parem, võib-olla ta on halvem. Aga reaalsus on niimoodi. Siis kuidas seal on, see on just selline pastoraalne probleem. Kuidas teha, et noored ei lükkaks edasi. Abielu, mis muidugi peab olema ka piisavalt valmis, on selge. Et noored ei prooviks seda, mis tegelikult ei ole üldse proov, seda, mis ei aita, nagu on vaba abielu. Seda nagu kuidas teha, et oleks suurem nagu valmisolek ja soov võtta vastu just seda abi, mida Jumal annab inimestele, kes abielluvad. Mis meie jaoks, mida meie katoliku kirikus mis meie jaoks on see abielu sakrament. Sest nagu meie teame, 2 ristitud inimest, ükskõik kas nad on katoliiklased või luterlased, näiteks isegi kui luterlased, luterlik teoloogia seda päris selle kohta ei ütle midagi, aga igal juhul, kui nad abielluvad, neil on abielu sakrament ühendab neid.
ja seda alati. Nii, see on üks küsimus, seetõttu nad on muuhulgas juba päris palju arutanud seda laulatuse ettevalmistuse küsimust, et see oleks nagu efektiivsem, et see aitaks konkreetsemalt inimesi. Teine küsimus on muidugi, kuidas teha, kui ühes abielupaaris näiteks kooselu ühel hetkel muutub võimatuks või paistab, et on võimatu. Kuidas kirik saaks rohkem aidata inimesi, kes elavad sellises olukorras, mis ei ole sugugi ideaalne, aga mis toimub sageli. Ja nagu teie teate juba ammu, on isegi olemas kirikus isegi väike selline, ma ütleksin, liturgiline talitus, millega kaks inimest, kes elavad sellises olukorras ja näevad, et see kooselu hetkel vähemalt ei ole võimalik, kuidagi usaldavad ennast Jumalale ja kirikule ja paluvad kiriku abi ja ühe konkreetse vaimuliku abi, et aitaks neid, igaüks neist minna niimoodi Jumala poole ja Jumala abiga taastada seda, mis hetkel on võib-olla ei ole võimalik. Meie teame, et sellised juhtumeid on, aga kuidas tõesti nagu rohkem aidata inimesi, et nad ei loobuks või ei arvaks, et kooselu ja abielus on sama asi. Kui kooselu laguneb, siis abielu ka laguneb. See, mis nagu meie teame, ei ole niimoodi. Ja kolmas näide on need inimesed, kes on abiellunud, aga lahutanud oma abielu ja proovinud siis uuesti abielluda vähemalt riigi eest. Siis nagu teie teate, see on alati olnud kiriku usk ja veendumus, et kuna meie Isand Jeesus Kristus ise ütles, et need, keda Jumal on ühendanud, seda inimene ärgu lahutagu, siis iga kehtiv sakramentaalne abielu on iseenesest lahutamatu. See, mis teeb muidugi, et mitte lahutamine ise on pat, kuna kiriku jaoks lahutamine nagu ei ole olemas, vaid see uus abielu on pat, kuna see sisuliselt tähendab seda, et inimene elab nagu teise inimesega, kellega ta ei ole abielus. Ja siis see läheb 6. käsu vastu. Nii, olgu, et selline olukord on mitte ainult, et ei ole nagu ideaalne olukord, nagu see, kui inimesed elavad lahus. See on ideaalne, aga iseenesest see ei ole pat. Selline olukord, lisaks ta on objektiivselt vastuolus sellega Jumala seadusega ja sellega, mis on olnud Jumala tahtmine. Siiski Jumal on hea isa ja seetõttu ta tahab, et tema kirik ka aitaks igat inimest, kes asub sellises olukorras. Vastavalt muidugi sellele, mis on võimalik. Sest nagu meie teame, just üks nagu tagajärg sellisest olukorrast, kui inimene on lahutatud ja uuesti abielus, see on see, et ta ei saa armulauale minna, kuna tema elus on selline olukord, mis on objektiivselt vastuolus Jumala seadusega. Nii, siis mida siiski kirik saab teha? Ta ei saa lihtsalt öelda, et kuule, sina ei ela vastavalt kiriku õpetusele abielu kohta, nii et meie ei saa midagi teha sinu jaoks. Kristus muidugi ei käitu niimoodi ja läheb iga inimese juurde, ütleb talle, mine ja ära tee enam pattu, aga läheb tema juurde. See on ka selline küsimus, mida kirik arutab nüüd nagu synodi ajal,
mis on väga raske küsimus ja nagu teie teate, see on just see küsimus, millest vist kõiksugused ajakirjad on kõige rohkem kommenteerinud või millest nad on kõige rohkem rääkinud. Selle küsimuse kohta paavst Franciscus on olnud väga selge, et siin synodis meie ei muuta õpetust või ei aruta iseenesest õpetuslikke küsimusi. See tähendab kiriku õpetus, mis põhineb pühakirjas ja Kristuse õpetuses on nii nagu ta on ja seda meie ei saa seda muuta ja ükski autoriteet maa peal ei saa seda muuta. Kirik ise ei saa ka seda muuta. Aga kuidas siis see Jumala halastus võib väljenduda iga inimese suhtes. Nii, need on erinevad näided sellest, mida synodis arutatakse. Muidugi synod ei ole veel lõppenud ja peale kaupa mind ei ole ka nagu selle synodis. Nii et seetõttu ma ei saa ka teile öelda palju rohkem kui see, mida ma olen nagu ise juba lugenud või see, mille kohta eelmise synodi ajal oli ja eelkõige ma saan teile öelda seda, mida paavst ise on selle synodi teemal juba ütelnud ja avaldanud või otsustanud. Sest meie ei tohi kunagi unustada just seda, et synod iseenesest ei otsusta midagi, vaid on ainult selleks, et just see on kohtumine, mida Rooma paavs kutsub kokku selleks, et mõned piiskopid annaksid temale, paavstile, ettepanekuid lihtsalt, aga pärast tema ise on see, kes otsustab ja tavaliselt see toimub 1 aasta jooksul, enam-vähem, see tähendab, et see võtab natukene aega, aga tavaliselt vähemalt on nii, et mõned kuud või isegi 1 aasta peale synodit paavst annab välja sellise nagu dokumenti, mille nimi on apostolik eksortatsioon ja mis siis hakkab jõustuma kogu kiriku jaoks. Need dokumentid, mida nüüd piiskopide synod annab välja, ei jõustu üldse, nad ei ole, ütleme, selleks, et jõustuda kirikus, vaid ainult selleks, et avaldada või tuua paavsti ette teatud konkreetsed soovitused või ettepanekud. Nii, seetõttu me peame vaatama, kuidas need asjad arenevad muidugi, aga ma arvan, et muidugi synod ei ole eesmärk iseenesest. Eesmärk on just see, et meie praeguses olukorras, kus on palju nagu positiivseid aspekte, palju perekondi, kes elavad kogu oma usuga, kogu oma südamega vastavalt Kristuse õpetusele. Ja samas on nii palju perekondi, kes ühel või teisel põhjusel ei jõudnud või ei jõua elada sellisel viisil, siis kuidas neid kõiki aidata. Ja seetõttu paavst on korduvalt palunud, et meie kõik palvetaksime selle synodi eest. Ja ma ütleksin, et parim viis aidata synodit, see on just see, et igaüks meist oktoobrikuus püüaks elada rohkem ja paremini oma pereülesandeid, ütleme, oma pereelu. Et seda, kui jõuame seda juba paremini elada, seda tähendab näiteks teha seda, mida paavst Franciscus ise ütles, et kui ta ütles, et vahel igas peres võib juhtuda, et näiteks ühel päeval taldrikud lendavad, nagu ta ütles, see tähendab, et tekib konflikt ja iseenesest konflikt ei ole midagi, mida me peame väga kartma. Aga ta ütles, mitte kunagi, ärge laske, et päev lõpeks ilma, et oleksid omavahel ära leppinud. Sest kui päev lõpeb
ilma et me oleksime ära leppinud omavahel, siis järgmisel päeval ta ütles, meie südames on midagi kõva, midagi külma, mis raskendab pärast edaspidi elu. Nii, ja et lõpetuseks pärast, kui keegi soovib midagi küsida, siis kindlasti ta saab. Ma ütleksin, et seoses selle synodiga muidugi on ka selline, nii nagu öeldakse vahel, virtuaalne synod, see tähendab iga synod ja võib-olla eriti see praegune tekitab alati väga palju huvi, eriti meedias ja seetõttu kõiksugused meediad või väljaanded nagu avaldavad kas infosid või oma arvamusi ja nii edasi. Ma ütleksin, et väga sageli see, mida teie loete näiteks internetis, on internetis väga palju head muidugi. Aga üldiselt, eriti kui nad räägivad synodist, kui nad ei ole inimesed, kes niikuinii võtavad osa selle synodist, siis ühelt poolt nad teavad vähe ja teiselt poolt nad ei saa aru ka sellest, mida nad teavad. Meie teame ka vähe, kuna meie ei ole synodis. Meie ei tea vähem, ma võin teile öelda, kui kõik see, mida siin ja seal kirjutatakse. Aga vähemalt meie saame aru, millega on tegemist ja mida need asjad tähendavad. See on võib-olla ajakirjanike probleem, et väga sageli nad ei tea nii palju, kui nad arvavad või ütlevad. Ja ikkagi nad ei saa aru, sest neil on võib-olla vähe teadmisi. Ja siis käsitlevad kirikud nii nagu kui ta oleks lihtsalt selline inimlik organisatsioon oma juhtidega ja siis on erinevad leerid, erinevad lobigrupid ja siis lahingud kogu aeg. See on enam-vähem, kui ma loen teatud väljaandeid, mulle meenub see aeg, kui ma olin väike ja mul oli väiksed sõdurid plasmassist, millega meie mängisime ja siis olid need saksa sõdurid ühel pool ja prantsuse sõdurid teisel pool ja paigaldasime neid nii, et üks kord oli Stalingrad, teine kord oli Verdun ja nii edasi ja korraldasime sellised lahinguid. On inimesi, kes teevad seda sama, aga ütleme, sõdurite asemel on kardinalid. Ja siis nad panevad neid ühel poolt, teisel poolt ja korraldavad selliseid lahinguid, mis suurel määral eksisteerivad eelkõige nende peas. Möödunud nädalal näiteks oli üks pressikonferents Vatikanis ja üks väga tore abielupaar seal, kes osalevad päriselt synodist, võttis sõna. Ja ühel hetkel üks ajakirjanik ütleb, aga mis šokeerib teid kõige rohkem selle synodi juures? Ja nende vastus oli see, mis šokeerib meid kõige rohkem, see on näha seda väga suurt vahet, mis on selle reaalse synodi vahel ühelt poolt, milles me osaleme, kus inimesed arutavad, aga palvetavad ka väga palju, veetavad palju aega pühima sakramenti ees ja nii edasi. Ja sellega, mida me loeme, kui me loeme ajalehti. See, mida seal kajastatakse. Ja ütlevad, et see vahe, see on just see, mis šokeerib meid kõige rohkem. Ja ma arvan, et kahjuks on niimoodi. Muidugi see ei tähenda, kõik see, mida siin ja seal kirjutatakse, on vale kindlasti. Paljude seas on ka palju asjad, mis on õiged, aga lihtsalt me peame olema natukene ettevaatlikud, sest see, mis on väga selge, on see, et väga sageli see, mida kirjutatakse, ütleme, et sünnib niimoodi, et keegi võtab mõned sõnad
täiesti kontekstis väljas ja hakkab selle kohta nagu kohe järeldusi tegema. Kui pärast teie ise loete need tekstid, nii nagu neid avaldati, siis teie saate aru, et need tähendused või see, mida taheti öelda, oli hoopis teistmoodi midagi muud kui see, mida esialgu väideti. Nii, seetõttu paavst ise Franciscus muudeas juunikuus juba ta ütles meile, et me oleksime natukene ettevaatlikud kõikide asjadega, mis ilmuvad või mida avaldatakse. Muidugi see ei tähenda üldse, et kõik on nõus sinodis, sest kui kõik oleksid nõus, siis poleks vaja üldse kutsuda sinodi piiskopid. See ei tähenda ka, et kõik see, mida sinod ütleb või pakub ette paavstile, et paavst võtab need ettepanekud vastu. See ei ole niimoodi. Ja kiriku ajaloos on väga sageli olnud nii, et sinod teeb teatud ettepanekud, mida paavst ei pea vajalikuks või ei võta vastu. Aga vähemalt, et meie teaksime seda ja lehtuksime alati sellest, mis on kirik ja mida tähendab see sinod, ütleme, seoses paavsti rolliga ja piiskopide rolliga. Nii, ma arvan, et vähemalt ma olen täna seletanud seda, mida ma tahtsin seletada. Võib-olla te võite küsida ka, miks mind ei ole näiteks. Ja põhjus on väga lihtne ja see on see, kui tegemist on korralise sinodiga, siis peab muidugi järgima seda põhikirja, mis reguleerib korralise sinodi nagu tegevust. Ja seal öeldakse, et need piiskopid, kes osalevad, on need, keda erinevad piiskopide konverentsid on valinud erinevates riikides. Aga asi on selles, et piiskopide konverentsid on olemas seal, kus on rohkem kui üks piiskop. Aga siin Eestis kahjuks on hetkel vähemalt on ainult üks piiskop, seetõttu meie kuulume nende riikide hulka, kellel pole piiskopide konverentsi. Näiteks Soomes olukord on natukene erinev selles mõttes, et küll seal on ka ainult üks piiskop, aga neid pandi koos kogu Põhja-Euroopaga. Ühes samas potis, ütleme, seal on Soome, Taani, Rootsi, Islandi, Norra ja nii edasi. Seetõttu nad moodustavad ühe piiskopide konverentsi. Aga meie siin Eestis, Maarjamaa on nii erinev teistest, et siiamaani vähemalt meie seisame siis eraldi. Ja olgu, et ma isegi Roomas ka läksin sinodi peasekretäri juurde, kardinal Baldisseri juurde, et natukene seletada seda, et võiks neid asju natukene teistmoodi korraldada nii, et me saaksime ka osaleda, aga ütleme, et Roomas asjad võtavad oma aega, Rooma on igavene linn, nii et idee on antud, aga ta ei ole veel realiseerunud. Nii et loodame, et siiski tulevikus tekib teatud võimalus, et meie osaleksime ka korraliste sinodidel. Eesti ei ole ainukene riik muuhulgas, mis on selles olukorras, on ka teised, on 6 riiki vähemalt on Euroopas.
nii, ja ma praegu ei oska midagi muud öelda. See, nii nagu ma teile ütlesin, täna on väga eriline sündmus, mõned ütlevad isegi, et see on synodi kulminatsiooni punkt, see, et see Eliisio Püha Teresa vanemate pühakuks kuulutamine. Siis peale seda synodil on veel 1 nädal aega ja siis ta lõpeb. Ja selle nädala jooksul nad peavad koostama seda nagu lõplikku dokumenti ja nad hääletavad seda dokumenti, mida pärast antakse paavsti kätte, et ta sellega teeks seda, mis tundub olevat talle sobilik. Nii, ja nüüd on päris palju aega, aga kui keegi tahab veel midagi küsida,